Siguidónan di 24ora.com, nos ta aki na Antigua i Barbuda, na unda ku ta tumando lugá e di 44 edishon di e Caribbean Marketplace, na unda ku un gran kantidat di persona di diferente islanan den Karibe ta topa ku diferente proveedornan, bendedónan, buyers, pa asina nan por hasi nan dealsnan pa sigui bende nan destino. E ta un momento sumamente importante na unda ku entre otro Aruba tambe ta presente. I huntu nan ta representá mas di 91,000 kamber den Karibe. Hopi kosnan ta hasi huntu, hopi strategianan nan ta delineá nan huntu pa asina e Karibe por ta fuerte huntu. I den e kaso aki durante e siguiente dos dianan aki tur e 33 islanan aki lo bai reuní ku diferente kompanianan importante manera Booking.com, Hotels.com, Expedia, Priceline, Southwest Airlines, British Airways i hopi otro hungadónan importante den e industria di turismo. Aruba ta presente aki, entre otro Aruba Tourism Authority ta presente, nos tin Divi Hotels, nos tin Holiday Inn Hotel Aruba, nos tin presente tambe The Palm Tours. Durante e siguiente dos dianan aki tambe nos lo ta hañando hopi informashon di otro destinonan den Karibe pa sa kiko tur ta nan updatesnan, kiko ta e kosnan nobo i nan invitashon tambe pa nos di Aruba tambe bishita nan destino. Awe nochi a tuma lugá e anochi di apertura, na unda ku mas di 800 persona ku ta forma parti di henter e konferensia aki a selebrá un tiki di e kultura di Antigua i Barbuda. Naturalmente kuminda, koi bebe, arte, kosnan ku ta wòrdu traha akinan i otro atrakshonnan tabata parti di un anochi tremendo. Naturalmente e públiko presente a disfrutá di un tremendo anochi. For di Antigua i Barbuda, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com.